RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 1, a neu 26 pan 38 ciang. Galilee gamah khuapi khat ahi Nazareth khua ah David innkuan panin Joseph min nei pasal khat tawh kiteng dinga zuthawl a kipiasa nungak siangtho khat kiangah Pasian in vantungmi Gabriel a sawl hi. Tua nungak siangtho min in Maria ahi hi. Tua ciangin vantungmi ama kiangah pai a, "Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa in nang tawh omkhawm a, numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi," a ci hi. Ahi zongin vantungmi thugente hangin Maria a lungmang mahmah a, hih hopihna in bang a cihnopna hiam cih a ngaihsun hi. Vantungmi in ama kiangah, "Maria aw, lau kei in, bang hang hiam cihleh nang in Pasian maipha na ngah zo hi. Tua ciangin tu-in nau na pai ding a, tapa khat na nei ding hi. Tua tapa min Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in amah a pa David tokhum a pia ding hi. Amah in Jacob innkuan uk tawntung ding a, ama kumpi gam bei ngei lo ding hi," a ci hi. Maria in vantungmi kiangah, "Keimah in nungak siangtho ka hi hi. Hih thu koici piang thei ding ahi hiam?" a ci hi. Vantungmi in ama kiangah, "Kha Siangtho in nangma tungah hong tung ding a, Sangpenpa vangliatna in nang hong tuam ding hi. Tua ahih ciangin na sung pana a hong suak ding naungek pen siangtho ding a, Pasian Tapa kici ding hi. Tua ciangin tu-in na tanaupinu Elizabeth in a teek khit nung nangawnin tapa khat a pai khin hi. Amah tasel hi kici napi-in a gaizawh kha guk pha ta hi. Bang hang hiam cihleh Pasian adingin a hi thei lo bangmah om lo hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin Maria in, "Keimah in Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzui u le naute, tuni pawlpi in ah mawhcilna nei lo Tonu pawi hong bawlsak hi. Hih pawi i bawlna tawh Tonu i phat ding, i pahtawi ding, zahtakna i piak ding pawlpi in ah eite hong zawn ahi hi. Tuni i sim Lai Siangthote hi, Lai Siangtho masa le Lungdamna Lai Siangthote sungah numei nih thu, Eva le Mary thute i sim hi. Topa Jesu in Adam thak ahih mah bangin Tonu Maria pen Eva thak ahi hi. Adam le Eva te hangin ah leitungah mawhna hong piangin ah mawhna hong om hi. Ahi zongin ah Eva thak ahi Tonu Maria tungtawnin ah Adam thak Topa Jesu hangin mawhna gu kisia in ah mihingte kihonkhia hi cih thu tuni Lai Siangthote in ah eite hong phawksak hi. Pasian in ah Eva a sap ciangin ah amah in ah mawhna bawl khin ahih manin ah Pasian mu ngam lo in ah a kiselcip hi. Tuni in ah Tonu Maria pen mawhna nei lo ahih manin ah Pasian sawltak vantungmi in ah a hopih tak ciangin ah hangsan takin ah amah in ah dawng kik hi. Amah a kiselsim kei hi. Tua ahih manin ah ama tungtawnin ah Messiah leitungah hong pai in ah ei mihingte adingin ah gupkhiatna lampi hong kihong hi cih thu tuni Lai Siangtho in ah eite hong phawksak hi. 1854 kum December kha ni 8 ni-in ah Pope Pius kuana in ah Tonu Maria pen a nu in a gil sungah a paipa kipanin vanglian Pasian in a tuam vilvelin a piak thupha hamphatna le mihingte hong honkhia Topa Jesu Khristu i thupha hangin mawhcilna tawh kisawh loin a siangtho hi ci-in ah thuzui mite in up ding le san dingin ah tangko khia hi. Khristian gamte ah Missa biakpiakna sungah a kizang siangtho pumpi koihna hai pen a manpha kham le ngun tawh suaite tawh bawl in ah zem uh hi. Tua bangin ah sum tampi bei in ah a bawl man un ah mi pawlkhatte in ah hih siangtho pumpi koih nadingin ah biakpiakna bawl nadingin ah haite sum tampi bei in ah bawl huai lo hi, bawl kul lo hi. Hai ahi ciang khat tawh zong biakpiakna kibawl thei lel hi cih bang danin ah pawlkhat in ah ngaihsun uh hi. Ahi zongin ah tua siangtho pumpi hai sungah bang kikoih ding cih thu i ngaihsut khak tak ciangin ah a bawlhuai, a manpha penpen mah tawh, a hoih penpen mah tawh i zep i bawl ding a bawlhuai ahih lam i phawk hi. Topa pumpi, Topa si a kikoih nading pen a manpha penpen, a hoih penpen, a siangtho penpen mah a kilawm na hi mawk hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Tonu Maria in Topa Jesu pen a gil sungah a pai ciangin Tonu pen Pasian a kikoihna hai hong suak hi. Mihing suahna hong la Pasian Tapa in a siangtho, a hoih, a manpha kham le ngun tawh a kizem hai ahi Tonu Maria sungah a kikoih dingin kilawm hi. Mihingte khialhna, mawhna tawh i kidim mah hi. A kicing mi kuamah om lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah Tonu Maria pen a siangtho pen, a hoih pen, a manpha penpen hai-in a bawl hi. Bang hang hiam cih leh ama sung panin ah Pasian Tapa mihing suahna hong la ding ahih manin ah tua a Tapa a om nading hai ahi Tonu Maria pen a siangtho penpen, a hoih penpen, a manpha penpen in ah Pasian in ah a bawl ahi hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah vantungmi Gabriel in ah a genna ah, Ave Maria aw, hehpihna tawh thupha namkim tawh na kidim hi. Topa in ah nang tawh omkhawm in ah numei khempeuh lakah thupha a ngahnu na hi hi. Tu-in ah nau na pai ding a, tapa khat na nei ding hi. Sangpenpa Tapa kici ding hi, ci-in ah Tonu hopih in ah gen hi. Hih vantungmi genna tungtawn panin ah i theih in ah bang hiam cih leh Tonu Maria pen Pasian maipha a ngahnu hi. Pasian teeltuamnu ahi hi. Thupha khempeuh tawh Pasian in ah a zepnu ahi hi. Kha Siangtho tawh a kidimnu ahi hi, ci-in ah eite in ah i thei hi. Tonu in ah, keimah in ah Topa silanu ka hi hi. Na gen bangin kei tungah hong piang ta hen, ci-in ah Pasian sawltak vantungmi kiangah a dawnkikna tawh Pasian teelna, Pasian i dotna na sang ahih manin ah eite in ah gupkhiatna thupha i lamen thei hi. Gupkhiatna a ngahte i suak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ama tungah lungdam i koh mah bangin amah i phat hi. Tonu i pahtawi hi. I thungetna sungah i nget mah bangin ah, Siangtho Maria Pasian nu aw, tua kipan ka sih hun dongun mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak in, ci-in ah i nget mah bangin ah, a siangtho nu cih minlawhna ngah dingin ah a kilawm pen nu ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khempeuh in ah Tonu i phat kawmin ah Tonu tungah eite in ah i ki-ap ding hi. A migim mahmah ka nu aw, kei pen nang a ka hih mah bangin na neihsa nate bangin hong cing hong kem ta in, ci-in ah Tonu lim nuai-ah a ki-ap Tonu i tanu tapate i hihna tawh Pasian maipha a ngahte i hih theih nadingin ah i nisim nuntaknate sungah hanciam in ah ki-ap ciat ni. Mawhcilna nei lo a kiteeltuam Tonu pahtawina le thu hong ngetsak in ci-in i belhna thu. Jesu Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute aw, mawhcilna a nei lo i Tonu a kiteeltuam a ithuai tunnu itna thu, gupkhiatna i ngah theihna, Pasian tanu tapa i suahkik theihna, Pasian tawh i kilemkik theih nang kong hong honsak, gupkhiatna a kipatna le a tawp dong a sem Topa Jesu le Tonu tunnu itna, gupkhiatna bucing thu kikhup theihna dingin hun hoih hun nuam hong pia i Tonu Maria le i biak Pasian tungah a masa in lungdamna lianpi ko masa hang. Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute aw, a tel lo a thei lo mi pawlkhatte in Maria bia hi cih bangin ngaihsunin gen thei zel uh hi. I Tonu Maria pen kibia loin khatna ah mawhcilna a nei lo a ithuai a kiteeltuam tunnu i cihna, nihna ah ithuai Tonu i cihna, thumna ah itin i pahtawina, lina ah thu hong ngetsak in ci-in itin i belhna. Hih thu lite Lai Siangtho sungah om maw om lo, i mai-ah a paisa Khristian masa nungzuipite, mi siangthote in hih kammalte na zang maw na zang lo, thusuak tawh i cih maw, i siampite le i thuhilh siate in na ci un ci-a i cih maw, hih thute i tel theihna dingin Pasian hong itna Piancil Lai Siangtho en masa in a kiteeltuam tunnu thu kikum masa ni. Piancil Lai Siangtho a khan lian 1 a neu 26 sungah Pasian in mihingte hong it lua mahmah in ama khut ngiat tawh ama lim le mel sun dingin hong bawl hi. I Pasian mel sun i hih manin i melte zong hoih mahmah hi. Piancil Lai Siangtho a khan lian 2 a neu 7na sungah ama nuntakna hu muam in tua hu in kha hi a, Pasian hu tawh a nungta Pasian hong bawlsa i hih manin Pasian in hong it lua mahmah hi. I Topa Pasian pen a si Pasian hi loin a nungta a hing den Pasian ahih mah bangin mihingte pen misi hi loin mihing i hih mah bangin a hing a nungta den dingin hong bawl hi. Pasian in mipa Adam pen agape itna tawh it lua mahmah ahih manin na utna peuh ah om in ci loin huan khat pia a, tua huan pen Eden huan kici hi. Tua mipa Adam a omsak ding ciangin thukham khat pia a, hih huan sung singgah na ut ut na duhduh in na ne thei ding a, ahi zongin huan laizanga a sia a pha theihna singgah na ne kei ding hi. Na nek le na nek ni-in na si ding hi, ci-in Piancil a lian 2 a neu 17na sungah Topa Pasian in thu pia hi. Piancil a khan lian 2 a neu 18 pan 25 i et ciangin Eden huan sungah mipa koihin a omsak a, a bokbak ganhing a lengthei vasate le ganhing nam khempeuh mipa kiangah paipih hi. Mipa in ama a min phuak a, mipa phuah bangin kizang pahpah hi. Ahi zongin Pasian in mipa amah guak om ding hoihsa loin amah tawh a kituak ding, amah a huh ding ka bawlsak ding hi, ci-in Eden huan sung a tanna dingin mipa Adam a ihmut suaksak mahmah hi. Mipa Adam a ihmut kalin a pangpi panin a nakguh khat lakhia in tua mun pen satak tawh dimsak a, numei khatin bawlin mipa kiangah paipih hi. Mipa Adam in a muh ciangin lungdam mahmah a, tu petpetin Topa in hong pia taktak ahih manin hih in keima guh le keima sate ahih mah bangin a min pen numei kici ding hi, ci-in a min phuak hi. Piancil a khan lian 3 a neu 1 panin ah 24, Pasian gamnuam, Eden gamnuam sungah Adam te nupa nuamtakin a om hiauhiau tanglai gulpi Lucifer in a muh ciangin eng mahmah in haza mahmah a, kei tawh a kibangin hih mite bangci bangin Pasian tawh kikhenin gimna thuak thei ding ahi hiam, ci-in ngaihsun hi. Lucifer cih pen meivak tawipa cihna hi a, leipian ma pekin vantungah Pasian nuai-ah vantungmi mangpi in om ngei hi. Kiliansakin, kiphasakin, kiletsakna kampau in Pasian demin Pasian a dona hangin lei a hawm mialpi sungah khekhia sukin dawi suak hi. Pil mahmah ahih manin vantungmi seh thum suah seh khat ngahin dawi suahpih hi. Mangmuhna a lian 12 a neu 4 sungah kimukhia thei hi. A lian ding utna, kiletsakna, kiphatsakna hangin kilemlohna, innkuan kikhenthanna, pawlpi kikhenkhapna hong piangkhia hi. Hih kikhenna pen dawimangpa panin a hong piang, a hong pai ahi hi. Kiniamkhiatna le mawh kimaisakna, ki-itna, kilemna, kipumkhatna pen Pasian panin hong pai hi a, Kha Siangtho deih nasepna ahi hi. Kong it nu le pa, ute naute aw, hazatna le enna, elna tawh a kidim den tanglai gulpi zong numei kiangah hong pai a, Pasian in, na Pasian un hih huan sung singgah khempeuh ne thei gai ding mah hiam, hong ci hiam, ci-in a dot ciangin numei in, hih huan sung singgahte na utut na duhduh un na ne thei ding uh a, ahi zongin huan laizanga a om singgah na ne thei kei ding uh hi, zong na lawng kei ding uh hi, tua bangin ne le uh cin na si ding uh hi, hong ci hi, a cih ciangin gulpi in, na si kei ding uh hi. Ne le uh cin na mitte uh hong kihongin pilin Pasian na bat ding uh Pasian in thei hi, ne in, a cih ciangin singkung a a gah a limcitna, a duhhuaina a muh ciangin lo-in a ne hi. A mitte kihong takpi a, a guaktangin a om lam hong kitel takpi a, a lawmpa Adam tawh a kipawl theihna dingin singgah kimkhat Adam a piak ciangin, i itte hong piakna khempeuh a san nuamin, i kilawnkhak ciangin a nop zungzung mah bangin Adam in zong a ngaihno piak ahih manin hong sanga hong ne takpi ta hi. Adam le Eva Pasian thu mang lo a, Pasian thukham singgah hong nek ciangin mawhna sungah hong lut ta uh hi. Tua mawhna in khatna Pasian maisia hong musak hi. Nihna vantung kongkhakte kikhaksak hi. Thumna Pasian tawh hong kikhensak hi. Lina tua mawhna thamanin sihna piangsak hi. Tua ahih manin Rom Lai Siangtho a kha lian 5 neu 12 sung i et ciangin, mi khat hangin hih leitungah mawhna hong tunga, tua mawhna thamanin sihna piangsak hi, ci-in mi siangtho Paul in hong gen hi. Piancil a kha lian 3 a neu 19 i et ciangin, lei kong bawl lei-ah na ciah kik ding hi, ci ahih manin mihing i hih hangin mawhna hangin sihna sungah i lut ta hi. Pasian in ama lim le mel sun dinga a hong bawl, ama nuntakna hu tawh a nungta mihingte pen agape itna tawh hong it lua mahmah in, nihvei sihna tawh kipelhin, amah tawh kilem kikin tawntung nuntak nopsakna i ngah kik theihna dingin hih hun lai pek mahin mawhna a nei lo, a siangtho, a tapa sisan tawh hong gupkhiat, hong tankhia in hong sawpsiang ding pen gelkholh in, a siangtho, mawhcilna nei lo, mawhcilna in a huam loh a tapa Jesu a pai ding nungak siangtho khat teelkhol khin hi. A masa Adam le Eva hangin sihna sungah kilut a, a nunung Topa Jesu le Ave zingsol aksi a manpha penpen Tonu Maria hangin nuntakna kingah kik hi. Eva pen tanglai gulpi dawimangpa in zo a mawhna sungah lut hi. Tua ahih manin Adam le Eva mawhna, mawhcilna in a huam loh, Piancil a kha lian 3 a neu 15 sungah gulpi lutang a tuankham zo ding a siangtho, Pasian tapa a pai ding a siangtho nungak Maria teelkhol khin hi. Isaiah a kha lian 7 a neu 14 sung i et ciangin nungak khat gai dinga tapa khat nei ding hi. A min Emmanuel kici ding hi, ci-in BC 700 hun lai pekin AD kum 1 hun a a siangtho nungak Maria sung pan Topa Jesu hong suahna ding thu genkhol khin hi. Adam le Eva in mawhna singgah a nek phetin Pasian in mawhcilna a nei lo a siangtho Maria a teelkholhna thu BC 700 hun ciangin kamsangpa a lian mahmah Isaiah in a kiteelkholhna thu na genkhol khin hi. Pasian in amah suna hong bawl, mihingte hong it lua mahmah in hong gupkhiat, hong tatkhiat theihna dingin Abraham samkhia in thupha pia a, Abraham panin ah Isaac, Isaac panin ah Jacob, Jacob panin ah thupha pia in Israel ka minam ci hi. Israel minamte sung panin kamsang tampi tak koih in, Tonu Maria sung panin Topa Jesu hong suakin mi khempeuh ki-it kilemin Jesu sungah pumkhat suahna ding, mi khempeuh hong gupkhiatna dingin kamsangte in na genkhol khin zo uh hi. Kamsangte genkholhna mah bangin BC kum 6 le BC kum 4 kikal AD kum 1 hunin i Topa Jesu a kiteeltuam Tonu Maria sung panin hong suak a, kum 30 a phak ciangin Jordan gunah baptaina hong ngahin sun 40 le zan 40 antangin ze-etna hong thuak khit ciangin nungzui 12te hong teelin kum 3 sung kithuahpih a, Mate, Marku, Luka, John Gospel sung i et ciangin Pasian gam hong nai zo hi, Pasian gam hong tung ta hi ci-in thuhilhin Galilee gam, Samaria gam sung le Jerusalem kimte ah cinate damsakin, misite thosakin, mittawte khua musakin, bilngongte khua zasakin, kheelbaite lampai theisakin, numei naupang simloh pasal tingteng 5000 valte ngasa tawn nih le khomun pum nga tawh a vakna hangin mihon tampi takin i Topa Jesu nung hong zui ziahziah uh hi. Topa Jesu in Gospel Mate a khan lian 11 a neu 11na sungah leitung numei sung panin a suakte lakah baptaipa Johan a lian pen ahi hi. Vantung mi a neu pen i cihte nangawn baptaipa John sangin lianzaw lai hi na ci hi. Tua ahih manin Nu Maria pen mahzih maimai, numei maimai, Adam le Eva mawhna in a huam, Eva suan mawhnei mi, mihing khat maimai hileh Topa Jesu sangin baptaipa Johan lianzaw ding hi. Tonu Maria pen Adam le Eva mawhna in huam kha loin Pasian in a tapa a pai dingin a teeltuam ahih manin baptaipa John sangin Jesu lianzaw pek hi cih pen kitel mahmah hi. Mate kha lian 3 a neu 11 sungah ka nungah hong pai ding pa kei sangin nakpi takin lianzaw pek a, a khedap tawisak ding le a khedap khausutsak ding nangawnin kei ka kilawm zo kei hi na ci hi. Tua ahih manin John sangin Topa Jesu nakpi takin lianzaw tham pek hi. Topa Jesu in a nu pen Adam le Eva mawhna mawhcilna in huam kha lo hi. A kiteeltuam Pasian nu hi ci-in Tonu Maria a kiteeltuamna thu a gennopna hizaw hi. Tua banah vantung mite letna thu zong a gennopna hizaw hi, ute naute aw. Tua ahih manin nungzui John mahmah in John laikhak nihna a khan lian 1 a neu 1 sungah pawlpi upa keimah John in teeltuam ahi kong it taktak Tonu le na pawlpi mite kiangah lai ka hong gelh hi. Kei bekin hong it hi loin thuman thutak a theite khempeuh in zong hong it uh hi. Tua thuman thei i hih manin a tawntungin tua thu ah i kip ding hi na ci hi. Tua ahih manin a it phadeuh a nungzui John in ah Tonu pen mawhcilna nei lo a kiteeltuam Tonu ahihna teltakin na gen a, thuman Jesu a theite bekin ah hong it in mawhcilna nei lo a kiteeltuam a ithuai tunnu aw ci-in hong hilh hi. Nang zong thuman thutak thei-in Jesu na neih leh mawhcilna nei lo tunnu aw ci-in na it ding a, thuman thutak Jesu thei loin Jesu na neih kei leh mazih mazih maimai na cici lai ding hi. Thuman thutak Jesu nei-in thei-in mawhcilna nei lo a kiteeltuam tunnu aw a ci thei dingin Pasian in mimal khat ciat a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Ithuai Tonu Maria i cihna i kum kik ni. John laikhak nihna a khan lian 1 a neu 1 pan 2na. Kuate in itin Tonu aw na ci hiam? Topa Jesu sialsa lampi khat bek a tawn nungzuipite le mi siangthote, Khristian masate in itin na ci uh hi. Nang zong nungzuipite, Khristian masate tawh na kipawl leh nungzuite it bangin itin Tonu aw na ci ding a, numei tawh kipawl kha loin gulpi tawh kipawlin dawimangpa thangah na awk lai leh mazih leltak na cici lai ding hi. Nungzui Johan mahmah in thuman thutak a theite bek in hong it hi. Tonu aw hong ci hi na ci hi. Thuman thutak Jesu nei i hih manin a tawntungin tua thu ah i kip ding hi na ci lai hi. Thuman Jesu thei-in Jesu na neih leh nang zong itin Tonu aw na ci thei ding ahi. Topa Jesu sialsa lampi khat bek tawnin nungzuipite, mi siangthote, Khristian masate tawh kipawlin na kizop leh thuman thutak Jesu a nei na hi ding a, nang zong itin Tonu aw na ci thei ding hi. Thuman thutak Jesu nei-in itin Tonu aw a ci thei ding le lampi man a tawn thei dingin Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Kim ciat.